Che fai la famiglia? Avevo venuto stamattina di entrare, però ora già non posso entrare. Mira tu. È un cagat. Fica't al costat del molí, que és ella també. Sam. Morrer. Morrer. I mira tu, Sam. Si mira. Madre de Déu, Senyor. En la caseta de Toni està... Era l'olivera. Caga't a Martorell. Tira-li pallús, que s'estaca. Madre de Déu, Senyor. Que barbaritat. Que barbaritat, tio. Mamma mia. Mira. Senyor. Tenia una gravació feta.